Stanley sudah ada ke sini? Stanley. Belum. Belum ada. Ini apa? Sambil-sambil tunggu dorang kan kita semua boleh nampak yang Cikgu share tuh. Mantap Ibu. Oke, jadi Boleh. kita sebenarnya dalam lagi kita habis ya. Cikgu rasa dalam 2-3 minggu kita boleh selesaikan satu bab nih. Tapi tidak apalah, baguslah kita habiskan awal. Jadi pada masa itu kita tinggal buat kuis, buat latihan untuk kamu punya exam lah kan. Jadi tapi itulah yang penting kamu siapkan PTA kan. PTA itu pun penting lah. Well, subjek lain tidak penting, tapi PTA ini kamu punya core subjek kan. Orang akan pandang kamu punya PTA. Dan kamu boleh bawa kamu punya PTA itu untuk bekerja nanti ya. Sekarang pun kalau kamu bekerja yang profesional lah, ataupun masuk kerja kerajaan, ke government, ke pegawai kan, orang akan tanya kamu punya PTA. Dulu buat project apa? Nah, dia kan tanya itu ha. Dan PTA kamu tuh kita akan cikgu nak mau macam sem-sem lepas kan. Orang lepas PTA dibiarkan. Kita mau kasih pakai kulit keras kan, kulit keras. Dan kita akan simpan lah. Simpan satu di sekolah, satu kamu simpan. Untuk kamu punya NTB nanti ya. Oke, satu lagi sebelum cikgu terlupa. Oke, dalam masa terdekat nanti kita akan buat kursus kaki hijau. Dalam masa terdekat. Tapi cikgu masih menunggu kawan cikgu atur lah sebab kita tengah memohon kursus kaki hijau melalui online kan, melalui online. Jadi saya DB sedang merangka lah, sedang meluluskan lah kita punya permohonan. Kalau lulus kita akan buat dalam masa terdekat, mungkin dalam bulan 7 nih kan, bulan 7 pertengahan ataupun ujung bulan lah kan. Cikgu target mungkin ujung bulan supaya kita ada masa untuk kumpul duit kan. Berapa sih? Oke. Kartu hijau dia punya bayaran adalah Rp110 kan, tapi ya, kebiasaannya lah cikgu akan minta KB untuk bantu separuh kan. Jadi kamu hanya bayar Rp60 saja. Rp50 bengkel akan bantu kan. Jadi tapi kali ini cikgu mau pilih orang lah. Cikgu nak mau macam tahun-tahun lalu kan. Oke, sebelum kita mulai kelas ni cikgu mau bincang sedikit mau berkongsi kisah kan, kisah pasal kad hijau ni kan. 2-3 tahun cikgu mengatur, ada yang kad hijau dia sampai sudah dia tidak peduli kan. Jadi macam rasa macam tak berbaloi lah. Padahal kalau kamu tahu kad hijau tu dia punya kepentingan sangat penting lah kan. Tanyalah yang bekerja oil and gas semua tu kan. Macam mana kepentingan dia. Jadi macam kecewa lah kan, orang yang tidak menghargai lah kan. Pada kita atur kan. Jadi kali ini cikgu mau ubah kan, cikgu mau ubah style sekolah ni sekarang. Cikgu mau bagi kursus kepada siapa yang mau kan. Tetapi bila kamu pergi OJT, dia wajib ada insurans kan. Jadi bagi yang ada kad hijau tidak masalah, kamu tidak payah ambil insurans. Bagi yang tidak kad hijau, kamu terpaksa wajib ambil insurans di mana-mana yang kamu suka lah kan. Mungkin kamu ada di antara kamu, contohnya si Mas Riaman kah, cikgu saya mau kad hijau cikgu, saya nanti ambil sendiri. Oke, dapat. Tapi bila OJT perlu ada insurans. Jadi pandai-pandailah cari di Etika kah, di Takaful kah, di mana kah kan, sebelum OJT. Sebab bila OJT palis-palis ada kemalangan, kamu akan di cover. Boleh paham kan? Boleh. Oke, jadi ada masa ni dalam 2-3 minggu ni kumpul-kumpul lah kan. Cukup paham sekarang pandemik memang susah, tapi tak paksa kan. Kita cuba siapa yang mau, kita galakkan kan. Kalau boleh kelas kamu ni semua ikutlah kan. Nanti akan mendatangkan masalah di hujung-hujung nanti. Oke, jadi cikgu ulang balik. Tolong kumpul Rp60. Cikgu rasa cikgu sudah pesan daripada lama sudah nih kan, daripada tahun lalu lagi. Ya, cikgu. Kan, jadi siapa yang bijak tu dia sudah kumpul lah. Siapa yang lupa tu lah, start sekarang lah, perlu kumpul lah Rp60 saja. Dan kita akan buat kelas online, Google Meet lah, Google Meet. Oke, siapa?
kita mungkin tengoklah 4-5 jam Google Meet kan, macam kita buat kelas beginilah. Itu cikgu risau kalau cikgu buka untuk semua, cikgu paksa kan. Kelas pun dah datang, cuman dekat hijau dia boleh datang kan. Jadi macam mustahil lah kepada yang malas datang kelas. Jadi kita buka kepada yang terpilih saja. Oke. Kita masuk pergi kelas kita. Oke. Kita sekarang sudah bab 3. Ada masalah kamu tentang kefahaman tentang Sartagan? Adakah yang masih bingung-bingung? Adakah? Ataupun semua oke, boleh-boleh lah. Yang tadi aku tengok cikgu tu betul kah? Betul lah tu. Betul-betul. Cuma cikgu mau kongsikan, kejap kejap, cikgu share kejap. Oke, yang lain ada soalan? Setakat ni si Adam lah kan, yang si Adam yang ada tanya-tanya cikgu kan. Jadi yang lain ni cikgu nak pasti, kamu faham ke enggak kah? Apa yang kita bincangkan, Sartagan ni. Yang lain, Pak, boleh faham apa tu Sartagan? Boleh cikgu. Sikit-sikit. Boleh kan? Okey, kejap. Cikgu mau share kejap. Sartagan ni sebenarnya dia ada beza, ada macam mana? Dia ada dua, dia punya fungsi. Cikgu kongsi kepada kamu satu. Mana? Kita cari projek kawan-kawan kamu punya sini-sini. Bagi cikgu 2-3 minit lah. Sekejap cikgu cari . Tiga 3062. Ya bang, cikgu cari bil masa. Cikgu mau cari kamu punya sini ya, punya Sartagan. Oke.
Ai? Hai, prank. Si prank semua ini. Prank kan ni? Prank lagi Man, pasar tengok malam. WhatsApp-mu, Man. Ngam ka tu, Man. Tengok lu WhatsApp-mu. Ngam ngam ngam. Apa tu Zul? Tengok bah. Oi, Zul namamu ba itu masih? Oh ya, kau setukar ba ni kan? Zul Bambur gila. Ay. Betul Ikut muka je tu, Man. PDF. Apa PDF lagi kau tidak nak Man? bambur. Kalau Word memang bambur. Itulah itu masalahnya. Mau di masa mana mau diedit kalau dia ndak word. Aku bapin nama mula baru aku send kau. Ah ya, ya boleh. PDF. Apa lagi kau Boleh. nak hantar Man? Itu UES. Weh, telinga muka. Apa yang kau nak hantar? UES. Oh. Ujian berapa ya? 2? 1-2 sama latihannya, Jo. Sudah jawab antar yang tinggal latihan 2 le. Nah, yang anunya gila banyak. Wah, nah. Polionya. Iya, ndak ujian anunya. Kertas kerja tuh, wah. Mabuk aku Oh, bikin. mantap. Kan belum komplit kalau beda hantar Enggak, gitu. Erika. Kau guna Apa Erika? Kan Itu masjid jadi apa? Macam kau di Kau guna gigit mic tahu itu ini. kau punya Nah, mic. tape lah. Bukan gunamu kan, bukan belum komplit ke dia budget gitu. Kau telan ke mikrofon tu? Bukan belum. Main tape siya lah. Jauh-jauh ba mic-mu, Erika? Tuh Ah, Erika, ini aku sudah. Udah Oke. oke. Americano. tapi baru itu aku bikin. Oke. Oke ya, cikgu mau share dulu. Cikgu mau share screen carta apa? Logbook ah. Sekejap. Jadi cikgu akan bagi kamu logbook nih. Kamu pandai-pandai macam mana kamu tulis. Kamu mau print, kamu tulis ataupun kamu siapa yang champion sikit edit PDF. Bolehlah edit PDF. Sekejap Sekejap, cikgu mau share kejap. Cikgu nak bagi kamu awal ni supaya kamu boleh bersedia. Iya. Okey. Boleh nampak ada keluar. Ada sudah. 6 gitu. Okey. Jadi cikgu akan bagi ini dalam grup. Okey, dalam grup. Okey. Ini dalam PDF PDF. Kalau kamu mau tulis dalam PDF pun boleh, kamu mau print, kamu mau tulis balik pun boleh. Terpulang kepada kamu. Macam ikut kepakaran kamu lah, kan? Jadi cikgu lagi cadangkan kamu tulislah edit kan. Kalau kamu mau edit nih paling bagus kamu install software Nitro PDF kan. Tulis nama kamu sini. Apa kamu punya project tu kan? Buku okey. Lepas tu tulislah apa perbincangan kamu bila jumpa supervisor kan. Ini kamu boleh reka. Kamu boleh reka dari sekarang lah kan. Boleh reka dari sekarang. Nama penyelia siapa? Jangan sampai sekarang ada yang masih nak tahu siapa penyelia dia. Cikgu Harun kah, Cikgu Roy kah, Cikgu sendiri kah kan. Okay, terus ini ringkasan. Okay. Ringkasan ni kamu yang tulis. Kan? Kamu tulis ni. Plan tindakan pun kamu yang tulis. Ini adalah hasil perbincangan lah dengan kamu punya supervisor. Contohlah jumpa calling Cikgu Harun kah kan, Cikgu Roy. Cikgu, kerja kami begini Cikgu. Sambil calling Google Meet kah, sambil tulis di sini, tulis. Okay, jadi cikgu, minggu depan apa kami perlu buat? Cikgu Harun bilang, okay, minggu depan saya mau tengok OV design. Teruslah, perbincangan akan datang, membuat reka bentuk project. Penyelia minta untuk menyediakan dimensi, panjang, ukuran, dan lain-lain. Okay, sudah siap? Sign di sini. Okay, sign. Sign ni sekarang kita canggih sudah. Itulah cikgu bagi tahu kalau kamu guna Nitro PDF kamu boleh sign online, nanti kamu tengoklah, kamu cek di YouTube kan Nitro PDF. Sign online sini. Nanti cikgu kamu pun akan sign online di sini. Jadi kalau iPhone boleh cikgu edit dia.
Kan Kalau iPhone boleh. iPhone boleh Boleh ada. itu, boleh tanda tangan. Bagus. Kamu, cikgu tahu kamu champion nih kalau pasal handphone kan, pasal komputer. Kamu boleh buat. Izul cikgu campin. Itu apa? Pandai-pandai lah macam mana. Kamu mau print kah? Kamu mau tulis kah? Tak apa. Yang penting minggu ke-14 cikgu mau minta balik nih. Cikgu mau minta balik nih. Boleh Dah- nggak print out cikgu? Kalau boleh print out, boleh print out. Boleh? Boleh print out. Kalau kamu mau print out, boleh. Nah, bos cikgu bagi nanti di grup baru print Saya out menahan saja. cek duitmu. Cuma Baru- Nanti macam mana mau desain? itulah nanti masa mau pergi rumah cikgu lah mengantar kan. Tapi cikgu sekarang Di kan mana canggih. rumah cikgu? Di Taman Mawar. Tapi Oh, tak apalah. dekat saja itu. Sekarang kan canggih. Cikgu rasa kalau daripada print bos kamu type siapa kan. Pakai handphone Boleh kah, juga. kan. Tapi yang penting supervisor kamu tahu apa yang kamu tulis di sini ya. Jangan kamu cikgu Arun begini. Oke. Dia tak tahu apa yang kamu ditulis di sini. Sebab perlu sign-nya nih. Kan? Jadi satu lagi masalah bila kamu print out macam mana kamu minta sign cikgu kamu, kan? Takkanlah setiap minggu si Maman pergi jumpa cikgu. Siapa? Kamu? Cikgu apa? Cikgu Roy kah kamu? Cikgu Grace. Kan kamu setiap minggu jumpa cikgu Grace kan? Atau cikgu Amirul, cikgu Roy. Tidak masalah sebenarnya, tapi sekarang kita PKP kan, jadi masalah Ya, COVID. COVID lagi kan. Jadi kita mau kurangkan kontak. Jadi gunakanlah kecanggihan kita nih. Type dah di sini kan. Contohnya tem-tem bincang. Contoh cikgu sama si Adam, si Izul, si Reds. Okey. Apa kita bincang hari ini? Okey. Sambil type lah. Type lah apa di sini. Type. Okey cikgu. Okey saja cikgu. Okey. Okey, nanti kami hantar cikgu salinan. Sign. Inilah kamu sign. Selesai. Minggu depan ada lagi kan. Jadi kalau boleh cikgu mau penuh lah nih kan. Banyak logbook nih. Ada mungkin 5-6 muka surat. Kamu boleh isikanlah semua. Ada soalan masalah nih. Tiada. Cikgu akan share lepas kelas cikgu akan share kamu punya logbook. Okey. Sekarang cikgu mau share lagi mana sudah? Astagfirullah. Okey, boleh nampak supaya cikgu paparkan. Boleh. Okey dari saya ada PM cikgu kan. Cartagan sebenarnya dia ada dua sebenarnya. Ada dua. Satu cartagan untuk proposal. Okey. Jadi kamu ni sebenarnya untuk semester 1 ni kamu proposal lah kan, proposal. Kamu paparkan kamu buat proposal, kamu kamu sudah peringkat penyediaan. Jadi proposal kamu punya cartagan tidak boleh begini. Kan jadi dam kena ubah sedikit kan. Dia ada dua. Okey. Jadi apa maksud cikgu? Alah, dah boleh edit lah pula. Okey. Apa maksud cikgu cartakan proposal? Cartakan proposal adalah menandakan kita punya target. Okey. Inilah cikgu punya target. Okey, minggu pertama hingga minggu minggu pertama hingga minggu ke-12. Ini bulan. Bulan pertama hingga bulan 12 cikgu akan target buat literature review. Okey, warna biru. Ini cikgu punya target. Apakah dia punya hasil yang sebenar? Betulkah sampai minggu ke-12, bulan ke-12 ataupun bulan 7 sudah siap? Jadi di bawah ni perlu ada kolom lagi warna lain. Boleh faham kah? Untuk literature review ni ada dua kolom. Okey. Dua kolom. Maksudnya ini teori, di bawah ni adalah praktikalnya. Warna yang lain. Okey kah? Ada soalan? Atau kurang faham? Tak paham. Tak faham ah? Ada apa? Sekejap. Cikgu terpaksa cikgu buat balik ni. Kejap. Begini.
Oke, ini anggaran salah. Di anggaran ini item, ini bulan. Kan lebih kurang lah. Pertama tuh literacy review, kan? Literacy review. Ini bulan 1, kan? Ini bulan 1. Lebih kurang lagi nih lah. 1, 2, bulan 3, bulan 4, bulan 5, bulan 6, bulan 7. Kan? Oke. Kejap. Oke. Ini adalah kita buat warna apa jadwalnya warna biru nih ya. Alamak, kita beli warna nih ya. Kejap. Kejap. Jadwal ini berwarna nih. Kejap. Oke, begini saja lah. Oke, contoh 2 nih kan. Sampai minggu kedua nih. Udahlah. Ini kamu warna biru. Di bawah nih pula kamu warna hijau. Oke. Biru nih adalah kamu punya target. Maksudnya sampai minggu keempat kamu siapkan literacy review. Tapi yang sebenarnya kamu sampai minggu ketiga saja warna hijau. Jadi di bawah itu nanti kamu akan buat kotak lah, di kurang begini. Kan? Oke, warna biru adalah menyatakan target. Kan? Warna hijau menyatakan actual ataupun sebenar. Oke, tapi jangan terus begini ya, biru hijau. Cikgu punya ini enggak tahu kenapa nih enggak beli warna nih. Buatlah sini kotak, kan? Kotak warna biru ini maksudnya target kita. Kita punya ya target lah. Kan? Kotak warna hijau yang sebenar. Ini baru literacy review. Buat lagi kotak seterusnya. Untuk apa lagi? Yang bla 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 yang lain-lain. Oke, paham kan? Paham. Paham kan? Oke. Jadi ini kamu bayangkan yang ini sama dengan beginilah, kan? Sama dengan begini ya. Ini lah. Macam sekarang cikgu buat nih, kan? Ini cikgu punya master nih, cikgu punya master proposal. Dia proposal untuk cadangan saja. Jadi kalau untuk kamu nih, kamu udah boleh buat cadangan saja, kamu kena ada hasilnya. Kan? Takkanlah 1 semester 14 minggu masih cadangan. Tidak logik lah. Kan? Cikgu punya proposal ni adalah proposal time cikgu baru 2 minggu buat master. Jadi ngam lah begini kan. Langsung pun belum bermula. Kamu sudah minggu ke-14 kan. Jadi buat di atas tu warna biru ke warna hitam ke kan. Kamu punya target di bawah tu kamu punya yang sebenar. Contohlah cikgu target 12 minggu literacy review. Mungkin sebenar lebih atau mungkin sebenar kurang. Tidak kisah. Tapi yang penting yang betul-betul punya lah kan. Ada soalan? Pasal ni? Ada. Paham cikgu. Paham? Jadi Okay. cikgu, jadi akan aku tambah nanti yang sebenar saja lah. Betul. Yang sebenar. Okey. Selain daripada itu, cikgu mau kamu tambah ni, milestone. Milestone ni adalah bila kita cadang hantar report, kan? Ini mungkin ini kamu buat sebenarnya kan? Mungkin 9 minggu pertama, 9 minggu penghantaran report. Sekarang minggu ke-8 sudah kan? Minggu depan lah antar. Ini maksudnya draft kan? Draft bukan report sebenar. Okay, lepas tu bila dia kamu cadang, cikgu cek kamu punya report. Mungkin 13 minggu kan? Dan akhir sekali final report submission. Mungkin minggu ke-14. Tariknya bila? Anggarkan tarik nih, tak kisah. Anggarkan. Ini kita punya anggaran. Salah, silap pun tak salah pun. Kan anggaran kita. Kurang-kurangnya orang yang baca report kamu, pelajar ni baik sebab dia telah target bila dia hantar report, kan? Bukan kita target last minute, kita memang ada target sudah, kan? Jadi cikgu pesan lagi, kan? PTA itulah walaupun kelas welding fabrication, kelas metallurgy cikgu akan ajar PTA juga sebab ini cikgu mau kamu buat yang terbaik lah, kan? Cara buat reference nanti mungkin minggu depan lah kita akan tengok balik
Minggu depan cikgu akan ajar hashtag reference rujukan, macam mana buat rujukan kan. Tapi sebenarnya kamu boleh cari sendiri kan, kamu sudah diploma, kamu boleh cari sendiri macam mana cara buat rujukan apa style, APA style, itu rujukan yang kita guna. Oke, ini tidak masalah kan, boleh kan? Boleh. Boleh. Boleh cikgu. Oke, terima kasih. Oke, jadi hari ini apa yang kita belajar sikit sih sebenarnya. Cikgu mau ajar kamu CPM. Oke, apa tuh CPM? Critical Path Method. Oke, selain daripada cartagan, mana kita PDF-nya? Siapa? Nota. Yep. Juga. Oke, ini. Ya, selain daripada cartagan, ada lagi pemilihan lain untuk kita melaporkan kita punya status pekerjaan. Oke, macam cikgu kita tadi. Oke, macam cikgu kita, cartagan adalah satu proses kita menunjukkan kita punya status kerja, kan? Contoh kalau nanti kamu kerja kan, kamu macam cikgu cerita sebelum ni, kamu ada projek, si Adam nggak dapat projek, kerajaan akan minta macam mana kau punya cartagan untuk menunjukkan bila kau siap. Jadi si Adam akan cerita lah, mungkin macam tadi lah kan, 12 minggu akan siap, ataupun 8 minggu akan siap. Minggu ke-6 susun bata, minggu ke-7 begini, minggu ke-8 begini. Dan dia, kelebihan dia adalah carta yang mudah. Budak sekolah rendah pun boleh buat cartagan, kan? Simple kan? Betul kah? Simple. Ya. Kan? Ya, betul. Buat jadwal-jadwal, buat garis-garis, simple. Okey. Tetapi sampai di peringkat yang tinggi, bila kamu sampai peringkat yang kamu deal sama engineer, deal sama CIDB kan, deal sama kontraktor besar, dorang dah mau cartakan lagi. Ada dorang punya carta khas untuk kita mau tengok critical kerjanya. Jadi macam mana kita mau tahu di mana, macam tadi kan, ada literature review, ada ini, ada itu, ada ini, ada membuat penulisan, ada buat amali. Di mana part yang kritikal? Melalui cartagan, kita dah boleh jumpa. Kita dah akan tahu di mana carta yang kritikal. Kita terpaksa gunakan teknik yang lain. Apa teknik yang lain? Tekniknya adalah critical path method. Okay. Inilah teknik dia. Kita akan sembah selalu. Kan? Notanya cikgu ada bagi dalam GC nak silap. Kamu boleh baca lah. Okay. Ini teknik dia. Apa tu CPM, Critical Path Method, ataupun bahasa Melayu dia adalah kaedah laluan genting. Okay. CPM ni dibangunkan oleh, inilah dia punya syarikat ni ya, untuk mengurus projek pembinaan. Pembinaan kita tahu. Bila kita membuat pembinaan, buat satu bangunan, kita perlu tahu, kita perlu hire ataupun kita perlu lantik civil engineer, mechanical, electrical, telecommunication, econ, itu baru ditapak. Lain lagi yang di luar, bagian makmal, bagian chemical, bagian septic tank, kan, tempat keluar tai semua tu, tempat tandas, banyak kita mau pikir. Jadi kalau semua tu kita simpan dalam cartagan, memang pening, memang tidak dapat kita tengok di mana part yang kritikal. Kenapa kita perlu part kritikal? Sebab kita concern pembayaran gaji, kan? Contoh, takkan kita mau semua pekerja, contoh projeknya, kita mau buat 4 point, contohlah 4 point bangunan 4 point hotel. Ambil masa 3 tahun. Pekerja kita ada 200 orang. Kan? Takkan kamu mau gajikan 200 orang tu sampai 3 tahun. Logik tak? Okey kah kamu rasa? Tak. Kan? Padahal mungkin ada 50 orang tu, kita boleh kasih berhenti awal sudah. 2 tahun dia mungkin kerjanya sudah siap. Kan? Mungkin dia kerja yang bergerak serentak kan, korek tanah, ada traktor, ada kan, lakaran, semua tu kerja yang serentak. Jadi kamu sebagai project manager kan, ada Mas Riaman kah, macam mana aku mau kasih fikir kerja ini siap awal, kerja ini siap lewat, macam mana buat Kau pakai cartagan nak jumpa kan, cartagan dia akan, kamu tak tahu di mana kerja tu akan siap.
Jadi kamu akan guna carta nih kan. Jadi ini pun penting kamu belajar. Tapi untuk PTA cikgu nak sarankan kan. PTA ini benda yang mudah kan. Tapi siapa yang mau guna tidak masalah. Kan? Siapa yang mau guna tidak masalah. Cuma tidak sesuai lah sebab PTA kan senang. Setakat literacy review. Cuma apa skop kerja kamu mungkin ada 5 atau 7 jadual kan. Review, pembelian bahan, pemotongan, welding, siap. Itu siap. Kan? Kamu tidak machining, kamu tidak electrical, kamu tidak septic tank, kamu tidak civil. Jadi kalau kerja yang melibatkan banyak perkara baru kita pakai ini. Tapi kalau yang mudah-mudah macam PTA, kita pakai carta ganjil selesai. Oke. Kaidah CPM nih merupakan salah satu teknik yang semakin banyak digunakan bagi menguruskan suatu proyek. Kaidah laluan genting ini adalah berdasarkan kepada rangkaian logik yang ditunjukkan di dalam bentuk gambar aja. Oke. Paling senang cikgu mau kasih tengok kelebihan dulu. Kelebihan dia adalah menunjukkan hubung kait antara aktiviti pembinaan. Oke. Pertama, kan ini masuk exam ya. Nanti kamu tengok balik nota nih. Membantu pengurus proyek. Mengenal pasti aktiviti-aktiviti yang kritikal. Yang mana laluan ini boleh diberikan pengawalan yang lebih teliti. Kan? Macam kamu kan. Macam kamu, si Mas Yaman pengurus proyek kan. Ada 10 di bawahnya. Ada 10. Si Irfan jaga bagian tangki. Si Adam bagian mekanikal. Erika bagian electrical. Jadi kan part mana yang si Mas Yaman perlu tahu. Di mana part yang dia perlu jaga. Di mana part yang perlu banyak pekerja. Di mana part yang gaji pekerjanya besar. Kan? Itu kita perlu ambil kira. Tak semestinya gaji si Erika, electrical, sama dengan gaji si Irfan. Kan? Mungkin si Erika akan kurang sedikit. Sebab elektrik mungkin sedikit saja. Si Irfan mungkin banyak. Sebab pembinaan banyak kan. Dia perlu fikirkan tentang arkitek lagi, IR lagi, engineer lagi. Jadi kamu kena fikir itu lebih mendalam. Kamu tidak boleh setakat 200 orang pekerja, 200 orang gajinya 2,000. Tak boleh lah. Memang lingkup lah kamu. Tidak orang mau bekerja. Dan kalau ada bekerja pun tak kompeten. Kan? Sebab bangunan itu rubuh. Kan? Jadi ini caranya supaya kita boleh nampak. Okay? CPM dapat menunjukkan aktiviti yang mana menentukan masa awal projek dapat disiapkan. Kamu boleh tengok. Mungkin projek itu 3 tahun. Kita boleh kasih siap awal sikit dalam 3 tahun setengah, 3 tahun. Menggunakan teknik ini. Okay. Juga boleh mengenal pasti kelewatan. Kan? Yang menyebabkan gangguan. Okay. Kalau carta gan, kamu tak tahu. Kalau ada lewat kan, siapa yang lewatnya? Siapa puncanya? Kan? Siapa punca kelewatan kerja ni? Kamu dah boleh cari siapa pesalahnya. Tapi kalau teknik ini, kita boleh cari. Okay. CPM dapat menunjukkan aktiviti yang mempunyai lebihan masa ataupun apungan. Yang mana aktiviti boleh dilewatkan dalam jangka masa dibenarkan. Okay. Contohnya, kita boleh tengok mana yang kerja awal siap. Okay. Bila awal siap, masa tu kita boleh tarik pergi yang lain. Kan? Ataupun orang-orang yang bekerja di sini, siap sudah kan awal. Takkan mau biar dia berehat. Kan? Bos ni dia nak mau pekerja yang berehat. Dia kena pekerja ada kerja. Kan? Mungkin dia tengok si Adam sudah habis kerja. 2 minggu sudah siap. Kan? Takkan biar si Adam 2 minggu lagi dapat gaji apa? Makan gaji buta lah. Dia boleh tarik si Adam pergi section yang lain. Okay. CPM adalah sesuai untuk projek yang besar dan yang rumit, yang susah lah. Macam PTA kurang sesuai lah. Okay. Setakat ni ada soalan tentang kebaikan dia. Tiada. Kan boleh nampak kan? Faham kan apa dia punya kebaikan kan? Paham. Okey, sekarang kita belajar macam mana cara buat dia. Okey, sebelum itulah kita belajar kelemahan dia lah. Okey, kelemahan dia adalah kaidah ini memerlukan pengetahuan, kemahiran, pengalaman, memakan masa yang agak lama. Okey, hanya sesuai untuk projek yang besar kan. Jadi ini kelemahan dia lah kan. Jadi kalau macam yang orang yang kurang-kurang macam kita, dan cikgu sendiri pun dah pandai sangat kan.
Kalau kita kurang-kurang, kemungkinan besar akan silap, kan? Coba kamu tengok, kalau kamu tengok ada kerja kosong, coba kamu tengok. Pengurus proyek, pengalaman 10 tahun. Pengalaman paling kurang pun 8 tahun. Kenapa dia mau orang yang banyak pengalaman? Sebab orang tuh, dia boleh buat nih. Kan? Orang yang gaji besar-besar nih, pengurus proyek, kan? Kita bukan mau dia ditapak, kan? Kita bukan mau diangkat simen, mau welding, tidak. Kita mau dia punya pengalaman, dia punya ide macam mana buat nih, kan? Dia di bilik sih dia, kan? Dia di bilik sih dia boleh atau pekerja bawahan nih yang bekerja. Dia punya ide tuh yang mahal. Oke, macam mana cara buatnya? Oke, nih. Oke, buat ini ya. Sebelum tengok sini, tengok dulu jadwal nih. Oke. Pertama kita tentukan dulu aktiviti kita. Oke, buat dulu 1 hingga 8. Oke. Aktiviti kita apa? 1, tentukan produk apa yang diperlukan. Oke. Kita namakan benda ini E. Tempo masa, oke, kita angkat lah. Masa E ini mungkin 2 hari. Oke. Lepas itu kedua apa? Tentukan reka bentuk produk B. 5 hari lah mungkin anggaran kan. Mungkin si Erika mau pergi survei lah cari barang, dia mau pilih lagi. Oke, lepas itu apa? Sedia prosedur manual kan, mungkin si Mas Riaman mau menaip lagi mau apa 5 hari lah. Nanti pekerja kan, mungkin siapa lagi si Reds mungkin mau cari lagi pekerja 12 hari. Oke, tempah latihan sampai lalas sekali proses pembangunan. Bila siap nih, kamu jadikan dia begini. Oke, jadikan dia dalam bentuk jadwal begini. Oke, contohnya E pergi I pergi H. Oke, E pergi I pergi H. Apa E pergi I H? Oke, tentukan produk diperlukan. Mohon kelulusan tempat. H proses pembangunan. Oke. Maksud dia nih, ada jalan-jalan shortcut. Oke. Cuman saya mau terangkan kepada kamu. Contoh lah. Oke, E ini beli bahan. E beli bahan. Oke, B kita minta supplier yang bagi. Terbalik. B kita beli bahan, kita buat. E kita minta dengan supplier. Jadi bila kita minta dengan supplier, dia ambil masa 2 hari. Bila kita beli bahan, kita buat 5 hari. Nampakkah sini bezanya? A sama B. Hello, boleh? Ulang baca ulang. Oke ya. Contoh. A ni kita minta supplier bekalkan. Contohlah kita mau minta mana? Kita mau minta tapak 4 segi yang telah di welding. Ini A yang supplier buatkan. B kita buat sendiri. Kita terpaksa pergi beli bahan welding sendiri. Jadi 5 hari. Oke, 4 sini paham? A sama B ni. Boleh paham? Boleh? A itu Cikgu lagi satu kali last. okey ya. Okey, A ni adalah kita minta supplier yang supply. Jadi itulah kenapa masanya 2 hari. Cepat kan, cepat. B ni pula kita buat sendiri. Kita beli bahan, kita welding sendiri. Jadi ini 5 hari. Okey, boleh faham? Ada A dan B. Boleh Okey. cukup paham. Boleh. Boleh faham? Maksudnya sini kita ada lebih daripada satu option. Sebab penamatnya di sini. Ini penamatnya. Ini projek siap, tamat. Jadi dalam masa projek itu siap, kita ada banyak option. Pertama kita mungkin adakah kita akan ikut jalan A yang singkat, ataupun kita ikut jalan B yang lambat, ataupun kita ikut jalan C, kita upah kontraktor yang buat semua, ataupun kita jalan ini contoh jalan D lah. D mungkin apa? Kita minta subkon yang buat. Jadi kita ada banyak jalan, banyak cara untuk kita sampai sana. Jadi yang paling cepat adalah kan anggaran nih. Anggaran sini sampai sini paling cepat. Dia ambil masa 4 hari saja. Siap. 4 hari. Kan? Tapi kalau kita buat sendiri 5, 10, 2, maksudnya 17 hari baru siap. Oke. Jadi kamu tengok sini, mana yang mudah? Jalan A ke jalan B? Jalan E. Betul. Jalan A yang mudah.
kita menggunakan kontraktor. Tapi perlu diingat kan kita belum kira lagi dia punya cost kan Mahal. kita belum tahu lagi kan. Tapi kadang-kadang Bayarannya, gaji. gaji lagi. Mungkin kalau kita jalan E nih gaji kita punya untung mungkin contohnya kan 1.000. Untung kita 1.000 kan. Kita bagi project sama orang yang buat 1.000. Tapi kalau guna jalan B mungkin gaji kita 2.000 kan. Jadi kita akan ambil jalan B lah walaupun dia belum masa yang lama. Dia bergantung juga dengan cost, ekonomi, project kan. Tapi ya kalau dua-dua nih keuntungannya 1.000 juga. Mana kamu mau ambil? Betul. Satu kamu jimat tenaga kan 4 hari siap-siap kan. Satu lagi kamu tidak bekerja. Contoh sebagai Rana Lahan si Irfan dapat project Iman kau bagi 1.000 kau siap projectnya. Oke. Maksudnya mana siap semua 4 hari dapat contohnya dapat 2.000 bagi 2 1.000. Oke. Mungkin kalau si Irfan sendiri mau buat mungkin dia dapat buat tapi dia kena beli bahan, dia kena cari orang, dia kena naik Grab, dia apakah minyak lagi apa sampailah 17 hari baru siap. Tapi untungnya 1.000 juga. Jadi itulah kamu kena bijak daripada aku buat sendiri terus aku suruh orang kan, suruh orang dapat juga untung. Itulah dia punya prinsip lah, prinsip kerja nih kan. Kita cari mana yang kritikal kan, yang kritikal itu kita tentukan. Sama juga itu satu case yang lain ini diskate ya. E diskate, B oxyacetylene, C power saw, jenis pemotongan. Ini jenis pemotongan. Ini mungkin small, F ini mungkin TIG, J ini mungkin FKO kan. Last akan sampai juga pitamat kan. Maksud dia kita potong guna diskate, lepas itu kita small, dapatlah kita hasilnya. Potong guna benzo, kita TIG, dapat juga hasil ya kan. Jadi tiga-tiga ini kita nampak lah mana yang paling cepat kan. Kita kaji. Kita kira kalau saya potong guna diskate 2 jam. Terus itu saya welding semua 2 jam. 4 jam saya siap. Kan? Kalau kita potong guna Oksi 4 jam. Terus itu guna TIG 10 jam. Campur lagi kasih kemasan cat ke apa. Ini contoh salah. Jadi semua 17 jam. Jadi lebih kurang begitu lah. Jadi bila kamu sebagai pengurus proyek kamu nampak bagian TIG ini perlu masa lama. Jadi di sini perlu ramai orang. Kan? TIG semua ini contoh kamu ada 20 orang pekerja, kan? Macam mana kamu bagi pekerja kamu? Kamu boleh guna sistem nih, kan? Kamu tengok semua, semua 4 jam ya. Potong 2 jam, welding 2 jam. Satu orang di sini. Tapi kalau kamu tidak sistem nih, macam mana kamu mau bagikan pekerja? Pekerja ada 20 orang. Silap-silap kamu akan bagi 4, betul kah? Ya. Ini 5 orang. Ini 5 orang. 5 orang. Oke lah, yang 5 orang di nih. Untung lah orang, kan? Contoh si Irfan, si Adam, si Red, si Rizan, Sapizan di E nih. Yang welding si Rizan ya, itu orang. Yang 4 orang tuh diam-diam lah. Kan? Itu oke lah. Tapi yang bagian B nih, yang 17 jam nih, 5 orang aja sini. Kan? Dialah yang memotong, dia juga yang welding, kerja banyak sini, beban sini banyak, padahal gaji sama. Jadi tidak stabil, kan? Akan timbul ketidakpuasan pekerja. Itu masuk bab lain sudah, kan? Masuk safety sudah, kan? Psikososial, kan? Orang akan bercakap, aku kerja berat-berat sampai luka-luka, tapi dapat gaji sama, kan? Kau diam-diam saja, tidur lagi. Itulah maksudnya tidak adil. Kenapa tidak adil? Itu adalah sistem yang betul. Jadi sistem CPM nih kita boleh tentukan kita punya pekerja, kan? Ini benda yang baik. Kamu nanti kan insyaallah ada jadi kontraktor akan berguna nih, kan? Kamu kena buat begini loh. Ini semua 2 jam. Ini yang menganggar ini adalah kamu sendiri, bukan kamu orang lain. Macam mana kamu boleh anggar? Sebab kamu ada pengalaman, kan? Mengurus proyek dia pernah
dia kena lalui dulu semua benda tu. Kan dia tahu sudah semau, semau 2 jam. Tak payah banyak setting arus kan, 2 jam. Lepas tu cutting 2 jam. 4 jam siap lah. Kalau TIG, kena lagi setting lagi semua begini-gini 10 jam. Begini lah. Nampak lah. Itu pasal pekerja. Kedua, pemilihan mesin. Kan, kalau kamu nampak begini, bagus, guna semua 4 jam siap. Kan, guna TIG sampai 17 jam. Benda yang sama. Tapi tengok juga kualiti. Okay? Mungkin dia mau kualiti yang cantik. Jadi, terpaksa kita pakai TIG. Kan? Kalau kita pakai TIG, kita tengok. Tadi kita potong guna power saw 5 jam. Disc cutter 2 jam. Jadi kita akan buat anak panah yang baru. Mula-mula pergi A. Terus tu dia tarik pergi F. Boleh faham kah? Boleh. Kan? Maksudnya, tak payah ikut urutan ni. Kita boleh tarik anak panah pergi tempat lain. Untuk mendapatkan masa yang kita mau, yang cepat. Maksudnya, kamu punya supplier ataupun vendor, saya mau projek ni siap 10 jam saja, 10 jam ataupun 14 jam. 14 jam lah kan. Jadi kalau kamu kira, tapi dia mau TIG kan, 10 campur 2 campur 5 17 jam. Alah, tak boleh siap ni. Paksa kamu ubah daripada power saw tukar pergi disc cutter. 2 jam duduk disc cutter, baru pergi TIG 10 jam. Baru pergi kemasan 2 jam. Jadi 14 jam. Okey, layak lah. 6. Jadi kamu punya urutan adalah A, F, H. Okey. Boleh faham? Okey, syarat ni. Boleh cikgu. Okey. Jadi cikgu punya objektif hari ini saja. Kan? Nanti minggu depan kita akan buat latihan sedikit pasal ini. Ini dia bikin pening-pening lah kan, bikin pening. Tapi kalau kamu tahu nih tekniknya, sangat membantu lah bila kamu bekerja nanti ya. Okey, masanya hari malam ni sampai sini saja. Sebelum kita berpisah, ada apa-apa soalan ke? Sebab cikgu mau off record dulu. Yep. Okey, terima kasih dan hadir. Cikgu akan share di YouTube kelas ni dan juga nota tu kan. Kamu boleh boleh tengok balik lah kalau ada masalah. Okey, kalau tidak apa-apa kita berhenti di sini. Sekian, terima